ang idling, may savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Ginugunita ngayong taon ang ika-50 anibersaryo ng paglagda sa Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia o TAC. Halos siyam na taon matapos ang pagkakatatag ng ASEAN, nilagdaan ng limang bansang orihinal na kasapi nito ang dokumentong magsisilbing pundasyon ng diplomasya at matatag na ugnayan ng mga bansa sa Southeast Asia. Naganap ito sa Bali, Indonesia noong ika-24 ng Pebrero, 1976. Binago ng TAC ang ASEAN tungo sa pagiging organisasyong may malinaw na alituntuning nakasentro sa mga prinsipyo ng paggalang sa soberanya, hindi panghihimasok sa panloob na usapin ng bawat kasaping bansa, at mapayapang pagresolba ng anumang tensyon. Sa ngayon, lumago na sa 58 high contracting parties mula sa limang kontinente ang lumagda na sa TAC. Patunay ito sa mahalagang gampanin ng ASEAN sa diplomasya ng Asya at ng mas malawak na international community. Bilang bahagi ng ASEAN 2026 chairship ng Pilipinas, inilunsad ang isang logo bilang paggunita sa 50th anniversary ng TAC na hango sa pambansang bulaklak natin na sampaguita. Sumisimbolo ito sa pagkakaibigan at pagtitiwala ng mga bansa na pinanday ng naturang kasunduan. Ang ika-50 anibersaryo ng TAC ay patunay ng nagpapatuloy na matatag na ugnayan at pagsusulong ng kapayapaan sa Southeast Asia tungo sa pag-unlad ng bawat bansa sa rehiyon. Ilang dekada nang umaasa sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata Obinario ng Nueva Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararo gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, eh, kailangan ito mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Uy, kagugudti. Adto na dagto. Ivan? Yun. Opo, ma'am. Apektado didi it akon kuan, earphones. Hala, hala. Otro-otro, Kuya Bay. It's break time. Wow! Hello, kabarangay. Welcome, welcome. Oo, bukas na naton break time table para yana nga halag, nga gihahalagi pa gud. Opo. Diri natago, Mister Sun, ano, guys? Wara naman na uranan yana, ano? Asya na. Officially, tinikangan na hit habagat. Habagat, ayun. Tapos na an amihan. Bye-bye. Habagat na kita. Oo, talaga naman, ano, kasusuna hit aton kaadlawon. Opo. Tikang kangina han aga, ngada han kaadlawoy, ngada yana. So, waray ha aton mareklamo, ha? Hit kamapaso. Opo. Rayo pa man po it Mayo, asya na po it dida it hit Mayo, it mapaso talaga. Giuura-urahi. Pero, maaram kamo, guys, pag Mayo, siring ni Ivan, ano, nga gipapasoi. Opo. Bali, patadi pa la niya na tinikangan pala. Pero pag Mayo, matindi na. Opo. Pero buwelo. Buwelo talaga, full blast. Pero, dinudunganan na mahit kamaghusay hit mga bukad na la nga mga bisan kadiin kita, kulaw, kagihusay hit mga bukad. Blooming season, ano, ma'am? Pag Mayo. Ngan, otro pa, ma'am, hit Mayo, it usa pa it pinakamaupay hit Mayo, damo it nagpapatron, di ba? Tikang, mga tikang ni patron. Mga patronizers dida, di ba? Bisan dida kat mapaso. Ano pa? Bisan dida ak, ano, nabuntaagan, kabuntaagan hit adlaw, eh. Opo. Damo it nagkakaralakat. Dida hit mga barangay. Oo, may mga bag. It kuri la kay may kabataan. Nahiuunong it kabataan na huhut-ad. Hit adlaw. Pagtaga-Sharon la. Ano, ano, Alexis? Pagtaga-Sharon la. Pagtaga-Sharon la. Ay, it aton it dida, ano, nga kay parte man gud hit kultura, it nga pakikipag-reconnect, pakikipag-baranding, siring pa, ngada hit mga kaurupdan kasangkayan. Yes, ma'am. Opo. Yan, baga pagkirigta ba kay maiha na mga panahon an Ngahin, nahuhuman pala an katbari. Karag sidngon, damo pa it pagkaon. Di ba? Kay sugad yana nga season, katbari. Ka harvest season. April, pas kahuman hit Abril, Mayo. So may-ada pa, hura pa pagkaon. Damo pa. Kaya pa. Ngahin katkuyog na. Ay, iton ba? Iton na. Ngahin kathipon. Opo. Uy, ano ta nakbinati dida han aton mga suki nga mga parapangisda ha Barangay B, didi ha Boulevard. Opo. Baybay 1. Kuan yana in nga igpurug ha. Di po ako familiar hit term. Di ka familiar. Opo. Ini nga taga-isla. Igpurug ha. Igpurug ha. From the root word pugha. Pugha. Di ka nakilala it pugha? Ata kay di ka makaka-gets kun ano it igpurug ha. Opo. Kung may didi ha comments, ano, makakapag-explain ha akin. Yana pa hi Eva Lupiga. Iya pala it nasalir dida. May na po it dida. Nakuan la po it hira na. Oo, di la na. Di pa nagawas. Opo. Igpurug ha is, kun baga ha isda, it nga nagtitikang hin pag, pamunay? Oo, pamunay. Kay it pugha, bunay man it isda. Oo, gets ko na. Gets na ni Alexis. Kita, kuan ngani, kumbaga ha kuan, ha karabaw, burod hiya, di ba? Tagsalit iya kuan. Hindi parang breeding season, ganon. Breeding season. So, yana siya, it breeding season. It mga isda magtaba, tapos pughaon pa. Wow, ta kay usa it pinakamarasa nga parte hit isda, it pugha. Pugha. Kasi nisingit nga pahahagkot. Oh. Han aton mga lolo ngan lola. Pahahagkot. Oo. Ngay-an pala, igindidiri la nira, iginhahalod la kay marasa. Marasa. Iniira. Ay, kuno iton kay pahahagkot it. Hello, hello, everybody. Adto na nagkakalpad na an ira mga pa-heart ngan pa-thumbs up. May-ada ako kinita didi ha akon messenger, hala. Waray ko la kabasa kay ini nga nagdadagmit ak para kita makatikang. Adi, nagpupulat-pukat. Hi, ate. Ay! An aton birthday girl. Hain na hi iyo, Kuya Engineer, Kuya Alquin. Kay ma-request ak nga ipakita dida it picture hit aton birthday girl. Ngan at the same time, i-play, pwede ano, i-play naman iton nga aada nga voice message nga gin-send kay birthday song iton ni Kuya Peping Colico para kan Ate Mirna. Pero this time, aton ini igpi-play especially for your Ate Mylene, an aton birthday girl today. Happy birthday. Happy, happy birthday. Oh, matibak it iyo greetings, ha? Baka naman. Pachi. Pachi. Sige, sige. Take it away, Kuya Alquin. Adi na aton birthday song para kan Ate Mylene. Kan Ate Mylene, happy birthday and God bless you. Ayaw na la ig-mention on air. Sige, hala. Tapos, i-flash dida it iya picture hit aton birthday girl. Uy, Mother Mirna. Ate Mylene, Ate Mylene. Oo, saliwnita na la. Yana nga adlaw, imo kaadlawon. Wow. An pagselebrar han imo pag-abot hini nga kalibutan naton. Yadto man hi iyo Ate Mylene. An Disyembre 13. Namit handa, di ba? Diri pwede hingalimtan. Kay labaw pa ini hin usa nga bulawan. Nanay Mirna, salamat talaga. Hain po niya na Ate Mylene ha HK po. Oo, Hong Kong. Opo, igsabit na la, ighikot na la it nga lobo, Ate Mylene. Ipalupad niya dito. Ito nga lumpia. Ito. Pwede yan. Opo, maabot na la po nga din. Wara gastos it fuel. Opo, syempre. Lobo na la, lobo na la. Sasaluhon na la daw. Diri kunta kahulog hit aton yung istasyon. Opo, istasyon. Mahigugmaon. Pirmi ka magmalipayon, pirmi la malusog, ngan hura nga bendisyon. Happy, happy birthday, Mother Mirna. Sakto gud, ano? Kan Ate Mirna. Nanay Mirna, salamat hit imo kamahigugmaon. Ampo ko hit Dios nga makagarahom, nga ha ngatanan nga adlaw, pirmi ka magmalipayon, pirmi la malusog, ngan hura nga bendisyon. Okay, thank you, Kuya Piping. Stop ta la anay, guys, kay I'm sure kon namamati yana, I'm sure namamati. Yeah, ada na nga ni po. Bangin mag-iinuraw. Oh, kay para gud ha iya ini nga song. Nga yana ko la hinumdumi ig-play nga birthday hit iya anak ha HK, hi iya anak Mylene. So this time, ato naman i-play dida, Kuya Alquin, an birthday song, guitar version by Sir Doji Donceras y Pumasin. Ayan, doble na iton, ha? Wow! Mag-uuraw naman yana, hiluluhaan hi iyo Ate Mylene. Ada na ngani po ha comments mo. Ada na? Opo. Early birthday. Awareness na naman. Chan, chararan. Loading, loading. Yan. Mapan-os na kuno it Ivan, last year pa it nga handa. Oh, last year pala. Talaga na. Kaupay da man siya da, no? Happy birthday, Mylene. God bless you atud with good health and happiness. Blessings pa more for you and your Dalaginding and Nanay Aning. Yun. Tagal pa yung buhay nga lawas. Ha ngatanan gihap nga nagba-birthday yana, malipayon nga kaadlawan. Okay, thank you. Once again, happy, happy birthday, Atod Mylene. Ngan special mention ni iyo Ate Mylene, kamo nga duha, Ivan and Alexis. May-ada niya padara nga pang-snacks. Wow. Pa-birthday, ha? Thank you so much, Ate Mylene. Oo, para kuno kamo malipay, para malipay hi Ivan ngan hi Alexis. Yun, bro, talaga. Nag-abala pa, no? Wow. Thank you po. Sige, ngadto naman kita han pag-acknowledge han aton early birds, ngalan 17,000 of them. Oo, ang damo na, no? Plus it aton mga listeners sa radyo. Opo. Sige. Adi po hi Sir, Ate Floria, no, Ate Floria. Happy break time ha iyo, Ate Ruth, ngan imo mga kaupod. Kumusta ngada it panahon? Nasirak ba? Opo. Ata, oo, gisisiraki. Gisisiraki. Di ka nga niya mapaso, ano, Ate Floria, pero niya, basta sakto la, opo. Didi ba kuno, didi ha Taguig kuno ha ira. Naglalaga. Naglalaga it kalangitan. Matay kita hit dida. Papareho. Salamat, ngan God bless sa aton ngatanan. Amen. Happy break time dida. Next, Alexis, si Gino Gubala. Maupay nga kulop dida ha iyo ngay-an from Oras, Eastern Samar. Oy, maupay nga halag dida ha Oras. Happy break time. Happy break time. Gino Villarreal Gubala. O, ngadto kita sulat, ada hi Ate Mirna Clarito Palines. Opo, nasugay nga happy break time, Ate Ruth, ngan imo mga kaupod, maupay na it panahon. Siguro summer na. Asya na. Great, paki-greet na la po kay Nanay Nini, kay adi kami, na-duty pa kami ni Kagawad Annalyn. Hi, Kagawad Annalyn, Kagawad Mirna, ngan siyempre kan Nanay Nene, dida ha balay. Happy break time. Ngan hi Ariel Di Carabilo. Hello, happy break time, Ate Ruth. Aadi gihap nakapag-online, makapamati la ha iyo programa, hehehe. Ngan pabati ngada kasangkay, ano? Kan Sangaya. Kan Sangaya, han Golperik family, ngan Gadi family, plus Sumalyo family. Aadi kami namamati. Hello, kadamo nira kaupay. Oo, tulo nga pamilya. Dida ha iyo. Oo, kan Sangaya. Kan Avid ini. Oh, barangay kan Sangaya. Ngan ada iyo ang Ate Tere. Oh, Ate Teresa. No, happy birthday sangkay Mylene. Oh, ato, Ate Mylene, may-ada birthday greetings sa imo na, eh, Ate Teresa. Tapos, ano ba to ni iyo Ate Mylene? Yay, bisan kan kanay, bisan kay Nay Mirna ta kanta, ginpauraw la ak gihap ni Kuya Pingping. Piping. Ay, Piping Kuliko. Salamat, Kuya Piping, adto nga tuluyan na an ak luha ta kanta ni Sir Doji. Salamat, Ivan ngan Alexis. Oh, welcome, welcome po ngan happy, happy birthday, Ate Mylene. Tears of joy iton nga gin-iinuraw ni Ate Mylene. Mwah, mwah, mwah. Tulo. Plus pa, usa pa, usa pa kan Kuya Engineer. Nag-reply hiya, no, kan Ate Teres. Nasiring hiya nga, "Salamat sangkay. Kada tagay na, may-ada ak didi bag-o nga dawat. Aba, pira daw la it kabotelya nga bag-o nga dawat. Botelya, diri kuan, galon. Jude, an BFF ni Alexis. Ano na naman? Magbabalik. Happy break time po, ma'am at sir at bro. Aadi po ak ano, babaligya po hin ubod. Wow, ubod, didiretso ngadi. Aadi ha Pasua. Ubod hin lubi. Basta bisan ano nga ubod, marasa it nga ubod. Ay, karasa, mapait-pait. Hinatukan, ano na, Nini? Oh, Ate Mirna. Masablek na hit ubod nga utan, ano. Okay, Ivan, hi Rima. Rima, di Suloco del Monte Isidro, ano? Maupay nga kulop ha iyo, Ate Ruth, watching from Apiton Island, San Poli. Wow, the beautiful Apiton Island of San Poli. Happy break time ha iyo dida. Happy break time. Okay, Ivan, pakiplastar na han aton break time chika. Kay adi, katunga na hit, haros katunga na hit at oras. Opo, ngayon, ano? Waray pa kita pakakaplastar han chika, kun ano. So, amo adi an aton break time chika. Yana nga aton episode hit break time. Hiyunong ini hin mga waray hinayon. Ano, ito nga mga sinisiring ta nga di inaasahan nga biyaya or ano ba, nga parang di nim gina-expect nga. At first, para negative, ano, kay an nim ginlalauman, an nim ginplanuhan, waray hinayon. Tapos paglabay han pira ka panahon, nakasiring ka, "Uy, maupay na la, oo, maupay na la, waray hinayon." Parang much, ano, much related talaga. Oo, talaga. Na-resonate na naman, Alexis. Sige, tangpos na la anay, Ivan. So, gani nga, ano ngani an waray hinayon nga im iginpapasalamat or ano nga bagay or hitabo. Hitabo, ano, an waray hinayon, nga han tikang parang nasiring ka nga, "Ay, sayang, waray ko pakaupod." Pero pag-iha, na, kuan na, na-realize nim nga nagpasalamat ka, dara kay maupay ngay-an, ano? Nga waray ka pakaupod. Para ka naka-escape hin bala hin pusil kon sipa. Dodge the bullet. Oo. Para kan Ivan, diretso hitabo, ha, event, waray pakaupod. Specific. Amo an mga saad nga waray hinayon. Ahem. Yun. Ay hiton, ha? Ay hiton, ano? Ay hiton. You're not dodging the bullet. Opo. You're dodging the, ano, question. The question. Ano? The hugot question. The hugot question. Ano tayo kita dida? Ay, adi hi Jennifer. Hello, Baying Jennifer. Happy break time. Uy, ada na naman at gisusuki nga bag-o. Hi Ma'am Naomi. Ma'am Naomi. Dikinya of ERT San Julian. San Julian. Hello, Ma'am Ruth and Guabs, Ivan and Alex. Naks. Grabe naman yan. Ano an topic ta yana? Adto po, ate, opo, Ma'am Naomi, ano, an mga hitabo or events nga wara hinabo. Wara hinayon. Wara hinayon, ano, events, mga bisan man ano dida, ano, nga wara hinayon. Or plano. Yeah, parang han tikang nagkukuan ka. Mamahay. Nagmamahay. Pero han pag-iha, yun. Naka-realize ka nga, "Uy, maupay na la," or it hinayon. Or it nga, kumbaga, imo igin-pray, nasiring ka na maya nga, "Ay, salamat, Lord, wara adto nim i-grant nga akon prayer. Maupay man ngay-an an imo andam. Mas maupay." Ay! Ada pa hi Jude, nagbabalik. Oy, Jude Alde, ano? Shout out Ivan from DYNF Radyo Kauswagan. Grabe naman, kompleto talaga hi Jude. Hi guys, dida ha Radyo Kauswagan, ESSU Main Campus. Ah, ada hi Denden. Yes po, ma'am. Happy break time, Ate, ngada ha iyo ngan hiton ngatanan nga namamati yana. Greet ko la an akon nanay, Lita Bahado, Kuya Jubit, Papa Jimwell, ngan amon bunso, JR, nga aada yana ha amon uma. Ha Iraya. Ha Iraya. Ay, maupay nga halag. Didto ha Iraya. Ubos na la didto kamo ha amon ginsisiring happy break time ha iyo dida. Enjoy han maupay nga panahon. Aadi na kita gihabagati naman la. Ah, okay. Siring ni Ma'am Naomi. Opo, maghahatag pa nga hiya hin poem. Go, go, go. Opo. Ta si Ma Cirila Tumbado, pakibasa, Alexis. Happy break time po ha iyo, ubos shout out po sa pamilya ko dida ha Barangay San Francisco, Sulat. An Tumbado pamilya. Watching po from Silang, Cavite. Cavite. Salamat po. Karayo. Hi. Happy break time po dida ha iyo. Yes, happy break time. Silang, Cavite. Oo, Cirila, ngan siyempre ha pamilya Tumbado ha San Francisco, Sulat. Asiano. Po. Opo. Ngan, happy break time, Baying Jennifer. Magsombrero at magpayong palagi. Tama. Di la kita maaram, ano man, panahon, danay giadlaw, danay nauran. Pero taktigo, more on sunny weather na kita yana. Opo, yes, sana, no? Kay tapos naman an amihan, siring han PAGASA. Bueno, time check, Ivan. May-ada po kita, ano, Ivan, ano, Alexis? 28 minutos nga nakalabay han alas 3. Alas 3. So, ngadto na kita han aton syahan nga pahalipay. Half time na, half time. Okay, take it away, Kuya Alquin, an aton syahan dida nga pahalipay. Let me see kon hin-o an nakapila. Aha, an request han Dolores Luna. Titos of San Julian. Awa. Ay walang kapantay. Naharana kita it birthday girl. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Di walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Walang ibang mamahalin, kundi ikaw. kaswabe han first song para han break time from the Titos of San Julian. Thank you, Titos of San Julian. Papadayon kita ngan antes kita magbasa hin pira nga mga sharing didi ha akon timeline, ngada ngahaw kita ha Comsec, guys. Opo, damo na hira didi. Adi hi Tita Tina, no? Uy, Tita Tina ha Lipa City. Wow, Manday, ada na kamo, natuturoy ko na. Dadaman, dit makapanmamati kuno kan Ma'am Pen, han kan Info Centrum. Ba, nga mga pesos. In mga co-anchor, giupayi gud. Masya gud. Thank you po, thank you po. Iyo, fan si Tita Tina. Happy break time din, ha? Oo, happy break time. Lipa City. Hindi naman hi bro, salamat gihap, naubos ak baligya. Ay, ubos largo. Selling like hotcakes it nga utan. Opo, masurong man gud, ano. Kay kun ubod it lubi, bisan gud ginhihilaw. Crunchy, di ba? Makarag-karag. Makuyam-is. Makuyam-is naman niya. Sige, Panabugan, Fishers Cove, Apiton. Apiton na ba kita? Happy break time ha iyo, Ate Ruth, watching from Apiton Island. Hin-o an taga-Apiton naman sa didi, Ate Rima ba adto, no? Nga nasa iya nga shout out han akon kabugtoan ha Borongan, kan Ate Aleli Sidro Cajegas ha Lalawigan, ngan kan Bernard Sidro ha Sungko. Happy break time ha iyo. Okay. From Panabugan, Fishers Cove, Apiton, San Poli. Uy, aada naman an poem ni Ma'am Naomi. Ni Ma'am Naomi. An Emergency Response Team, ERT San Julian. Hala, ba pa da maano? Hala, hala, guys, akon pruebahan. Na, ano, hala. Success is doing, not just wishing. Di ka pwede magkinuan lang. Kaya nagkwit iton, karuyag dapat. Pero at least maupay na nga nagtitikang ka hin pangarap, di ba? Nagwi-wish ka. Everything starts with a dream. Naks. Okay, so, ikaw na, Ma Ivan, an magbasa han bug-os nga poem. Parang may ego umangin ini, ano? Kuno, wishes are whispers in the night, dreams that fade with morning light. But actions speak louder than words, turning goals into reality's birds. Ayun. Not just wish. Do not just wish. Do not just wish. Take a step. Make it happen. Don't just let it creep. Success is doing, not just dreaming. It's the effort, not just the scheming. Like a working student, juggling books and pay, balancing dreams with bills to stay. They rise early, they work late. Their future's worth the parents' weight. So rise up, take the lead. Make your move, plant your seed. Success is doing, not just wishing. It's time to make your dreams fit the deed. Yay! Success is doing, not just wishing. Ay, kaupay hini nga poem para ini han aton mga estudyante, labi na an mga graduates or mga graduar pa la. Opo. Sugad ha iyo, guys, Alexis ngan Ivan. Thank you, Ma'am Naomi. May-ada pa dugtong? Siya la po gihap ata na parang na-doble, na-double send. Oo, sige. Thank you, ma'am. Thank you po. Oo, noted po kita ang ano nga lesson nga dapat magbuhat ka. Diri ka la permi, karuyag ko, karuyag ko. Although maupay hiya, no? Pero danay talaga may nag-take hin action. Tama iton. Sugad na la kan Alexis nga aton naman hinbabaroan it iya istorya. Tikang han mga sunod-sunod nga kakurian, mga challenges. Pero adi, nalaban, magradwar na. Thank God. Thank you, guys. Oh, ada in Bro Jude. Ra sa puhit pagmati hit kanta. Kanta. Ay, talaga naman, ano, ang kanta kangina. Oo. Ngan, wow, siring ni Tita Tina. Opo, it nga primero nga iyo pahalipay. Pahalipay. Ungod gud nga giupay it kan ate boses. Oh, maupay la pamatian, di ba? Kanay. Baka siguro mamahana ako ang ka. Na-adlib. Yes, damay Tita Tina. Maaram kamo. Kantora in hiya. It nga paragkanta dinhi it singbahan. Ay, maaram it hiya. Choir. Choir. Tas nagbabalik hi Ma'am Naomi. Shout out, Titos of San Julian, aada ak bro-in-law, cousin gihap. Ay, kadamo it iya mga karupdan na, ada hi Titos of San Julian. Bro-in-law, nga hin cousin. Cousin. Brother-in-law. Hindi nagbabalik hi Tita Tina, ano? Wow, hasta mga San Pulihanon nga yat ha Apiton, ira pangisda. Kumusta mo? Kumusta? Kumusta kamo dida, mga taga San Puli? Iba, gani, Tita Tina. Happy break time dida ha iyo. Ubod po hin nipa, nasiring hi imo, Bro Jude. An iya ginbaligya nga ubos, halin, largo. Hi Ariel, Ariel Harabilo, nagbabalik. Opo, may-ada pahabol kuno, pahabol ate, ngada ha Sitio Bunga, Malugo. Kan Abi dito. Pa-shout out kan Bernardo Esplago and family. Esplago. Hello, maupay nga halag dida ha Malugo. Okay, Ivan, ngadto naman kita pakli. Ngadto kita ha akon timeline. Timeline. From the newest, ano, hala, pipira ini? One, two, 6,000. Wow, kadamo. Sige, mga istorya, kasumpay han aton break time chika, nga mahiunong han mga bagay, mga plano, whatever, nga mga higayon, nga wara hinayon, pero nagpapasalamat ka. Sige, imo na, dida. Hindi, syempre, unahan ta Ate Mylene. Syempre, happy birthday. Oo. Yan, wara kuno kami hinayon nga hikuan. Ay, wara hinayon nga hikuan. Shout an dako nga salamat. Hikuan. So, wara mahay, ano? Opo. In nga kuan ba, ah? Hindi hiya nga kuan. Damo, damo it hiya nga kuan. Pero it hiya haha, pero it hiya kuan. Oo. Bisan na haha, hikuan. Hiapi, hikuan. Hikuan. Hi Bayang Jennifer, nagpapasalamat kay Lord, inaalagaan, pati mga anak, hindi makabiyahe para makahatid. Sige. Wara pa kabiyahe. Uy, ini nga mga sitwasyon, ano, nga di na hinanayon it biyahe. Opo, it biyahe. Yes po, ma'am. Nagpapasalamat kita kay Nagpapasalamat ako kay ano mo pa nakaturog, di, Emela. Oo. Diri it nga, labi na it nga mga hitabo nga diri maupay, ano? Tapos wara ka pakasakay. Kasi ko, "Ay, salamat, wara pakasakay. Thank you, Lord." No, di ba? Ay, okay. Naman po talaga it sugad ito. Asya it an kan Bayang Jennifer, karagsid ngan siguro. Ngadto naman kita kan Ma'am Ruth nga Libanan Camartin of Dolores. Ala. Nasiring nga, "I'm thankful for the grace of God and His control. Naka-encounter na ako magkadurudilain nga dealings han Ginoo to protect us from harm and unbecoming situations many times in my life." Ha iba-iba nga sitwasyon, o situation, ano, in English la. Ginkuan ko ngay, winaray ko ngay-an. I felt released recently. Uy, recent la. Oo, I spoke out what's bothering my inner thoughts. All of those were loads on my shoulder. How can I correct someone's self-righteousness among my circle of friends? Dida hit iya mga barkada or kasangkayan. May nakaka-bother ha iya nga siguro giis, aksyon, or yakan. Nga di maupay, no? Sidyanta na la. So, iya ginmuni-muni. Ano naman? Ano naman la? Kay an iya la nakikita an kaluyahan han iba. In fact, nobody's perfect enough to the standards of God. As the saying goes, instant rebuke is better than hidden love. Kay an iya siguro tuyo nga sasawayon niya or paprangkahon niya nga, "Ay, gahit pagsusuga, friend. Nakaka-offend ka na mahit." Pero ano an sunod? Though for them, where nothing compares to their achievements. But with Jesus Christ, we are part of God's greatest achievements. Okay. Thank you, Ma'am Libanan Camartin. Igkasi. O, Sangay Ruth. Ayan. Okay, next, hi Ma'am Evita Rivera Busa. Imo na, Ma. O, Alexis. Share, share. Maraot ak buot han naurhihan ak han sasakyan. Dapat sakay ak hadto nga biyahe hin tricycle, pero usa nga rason nga ak ginpapasalamatan kay waray ak hiupod han disgrasya ha kalsada. Kay nabalitaan ko adto nga tricycle in nahulog gilid han kalsada ngan nabaliktad pa tikang ini ha Dolores to Carolina. Hibaro ko. Kan Abid. Kasi an tawo nga nahibang in asya ko dapat upod hin biyahe. Thanks God nga kinugos ak hin anghel nga magbarantay. Okay. Salamat han pag-share han istorya, Ma'am Evita. So, asya na sinisiring, ano, nga mga biyahe nga di na hinanayon. May-ada ngay-an, ada ngay-an an proteksyon. So, hi Jean Rose naman nga Ubalde. Opo, nasuga po hi Ate Jean Rose, ano, nagpapasalamat ak nga waray ak hadto tuyangi nira Nanay pakisayaw. Kay may-ada diri maupay nga nahinabo hadto ngan sarayawan. Tara, ano daw laat? Sige. Uy, from Marivic Hindap Kabanatan. Yes, amen. Waray la hiya pag-share, pero na-agree hiya nga may mga hitabo nga di na hinayon, nagpapasalamat la gihap kita. So that's it. Unless, aw, nga dingahaw kita ha aton Comsec, kay damo na daman nahidugang, an last hi Bro Jude. Tapos, didto ha Apiton. Ano po hi Hin-o it nasunod? Hi Ma'am Naomi? Hi Danilo, Kuya Danilo. Danilo. Aha. Okay, sige. Na, happy break time to all. A shout out to my apugan, Alina and Tope, or Tope, ano ba? Tope, diyan, Jun. Tope, diyan sa Binutuan, Dolores, from Ay, adto ka ha Arunghol yana. Arunghol, Llorente. Happy break time. Ngan from Ma'am Naomi Dikinya. Thank you so much. Gawa ko po it nga poem during my police intern in my college. College. Wow. Kaupay, ano? Tapos, iiton an bunga. Yada ka na ha ERT San Julian or DRRM San Julian nga opisina. Siya an nagin inspirasyon or ha ngatanan nga iya mga pag-ilob, ano kay pag-eskwela hin criminology. Opo. Internship ha police. Internship. Di po nakapagsurat hiya hini nga poem. Poem. Oops. Ano po, Ate Mylene? Oo. Opo, ano, kita, ano, parang may nag-pause din eh. Ano, ini Ate Mylene, natawa hiya, ano, tawa ko nan ewan ta kuan kuno. Nasiring hiya, tawa ko kan Ivan, hit ta kuan. Di ba? Opo. Ano ra hira pagkahinayon nga hikuan. Tagdamo it hikuan. Siya ba? All around it hikuan, grabe. Worldwide. I mean, nationwide. Ay, Tita Tina. Yun, nasa Tita Tina. Upay ni Ivan. Hala, hala, Alexis, basaha. Upay ni Ivan, ano ba ya it, ano ba ya it nga mga kuan, dawdoy. Ano na niya agad mabasa? Upay ni Ivan, ano ba ya it nga mga kuan, dawdoy. It ak taruhikhik ba didi. Ba man daw, gililipay, guak. Nakakapamati ak o natuturoy ko ba iton oras niyo? Ay, salamat daman, Tita Tina. 3 to 4 po, Tita Tina, no? Opo. Kay danay hiya nawawag-an. Opo. Adi la po kami. Ano? 3 to 4. Nagkatultol. Gililipay pa naman hiya ha iyo. Hikuan, eh. Kumusta man it panahon dida ha Lipa City, Tita Tina? Kay dinhi po, nasiring didto kuno ha Taguig, nino nasugubad to. Naglalaga. Naglalaga kuno. Opo. Siyempre, sana dida iyo, ano, daman diri. Sana naglalaga daman. Naglalaga. Kay karuyag ta hin it summer feels. Summer heat. Oo, di ba? Okay, ngadi kita han sunod ta nga pahalipay nga magdudugang hit pagpasuna. Aba, uya da. Balud by Miss Onessa. Yun. Di, pagpasuna hit kakurulpon. Uy, cha-cha! Nagpapasibok kadadatan, kakuri gud matampan. Ini Vanessa han cha-cha number nga Balud. Okay, guys, Alexis ngan Ivan, ano it sunod? Di ba, ma'am, hi Apoy, kuan. Hi Tita Tina? Aw, hi Tita Tina. Hala ka, naapoy ka kan Tita Tina. Nag-apoy, ano? Nagsala. Nagtitinawa man ganyan na hi Tita Tina. Opo, sige, ano nga, gipasuid naman didi ate ko, no? An taghom hadto, yana, madagaang na ba, madagaang. Mapasok na kuno didto. Madagaang na ba, eh? Taga Balangkayan kasi in hiya, hi Tita Tina, siya it iya mga yakan. Yakan, madagaang. Bayi. Pinahabol pa hi Ma'am Naomi. Oo, hala. An kahingtanan han tawo in baga sugad la hin balud. Nahampas an kakurian, pero mabalik la ha pagsulog ngan paghubas. Oh, wow. Ginkuan niya, na-inspired han balud. Opo. Rhyme. Thank you, ha, Ma'am Naomi. My highs and my lows, kuno. Makata talaga ini, Ma'am Naomi. Ma'am Naomi. Ida pa, oh, ada pa. Hino? Tita Tina. Opo, baang, mga pesos. Baang pesos, ano? Binakdaw ak ngan naghinud-od. Naghinud-od na la. Sinayaw. Nasinayaw kuno yana nga balud nga cha-cha. Paborito ko it nga cha-cha. Girayui ko at ak pagbirik. Ato nahirayo, ano, binakadasayaw ko nga dansala, pagbirik, nakada ka ng kusina. Ano? Binayaan ko anak. Binayaan ko anak, kaado ngay-an. Kaado. Adang mga pesos. Bueno, bueno. Aba, parpareho na nakita na ak didi han igin-flash ha aton live stream video. Gin-flash ni iyo Kuya Alquin. An eksena yana didto ha Mayor's Conference Hall. O didto ha City Hall. Kay may-ada press conference, kaupod hi Mayor Jose Ivan Dayan Agda. Nagtitikang na? Sige, aton isulod, ano, mga ka-break time. Adi ngay-an napalanat hi Kuya Ruji Rosendal. Happy break time, everyone. Estehanons, glad to see you, Ate Ruth, live once in a while. Shout out, Municipality of San Julian, Super Hot Antipolo. Super Hot Antipolo, dama. Bueno, pinaagi hini dinhi, ano, guys, kay mag-i-snack na kita. Mamomortday na kita kan iyo Ate Mylene. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan hi iyo Kuya Engineer Alquin Baldonido. Kami ngan hira. Alexis Balotapot. Ako naman po hi Ivan Lavado. Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, nagpapasalamat kami han iyo paghampang. Hasta la vista. God bless. Thank you. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. I'm still out of office. So, yana, gintawag ko man liwat hin meeting an aton mga GO, no, January, nga pinapanulod ni Vice Mayor Iman. An akon advice ha ira upon consultation, an aton mga abogado dinhi ha city government, the only solution nga maki-claim nira an ira sweldo han January is to file a money claim against the local government unit of Bato. Kay ira magtitrabahoan. Una, kasi waray budget eh. Waray niya authority from the Sangguniang Panlungsod to hire these people. Pero iya nga ako pinasuyo. Ang problema, kay waray man niya igsusuhol. So, nagdidemanda man an tao, an mga tao nga nagtrabaho na. It masulpahin, kay an ira siring han istorya nira ha akon, Mayor, ito na pa naman nga January, makurit an amon kabutangan kay giuurani. Diri tiya sugad yana nga summer nga waray hira pagkahulas. So, I think, may-ada na mga 400 plus na, ada, no, 600 plus na, kon di nagsasala, based on the report sa akin, an mga casuals nga nag-signify an pag-file hin money claim para unta hira magkasweldohan han January. Pero han February, asya pa ini an issue, kay, I don't know kung tama, siguro the Vice Mayor can kuan this, can explain this. An information nga inabot ha, after hit mga akon decision nga pinababalik ko an payroll, di an mag-certify until now, waray pa hit niya pipirmahi nga payroll han February. I think siguro the Vice Mayor owe an explanation to them. Siring ko ngani, Kakilyo, do it formally, in black and white para tagan hiya hin 5 days to reply on that. Kasi diri na la pwede verbal nga gindadara na ito payroll hiya pinapaper. Because an hanipate, of course, ano na yana nga petsa yana, magsisimana Santa na, wara na hiya pagkasusuhol nga mga kasuhan nira gintrabahoan han February. Yeah, correction. Maupay po nga kulop, Kapitan. In addition po an statements ni Mayor, during our session, I'm not sure session day on February 2, we have sent a legislative inquiry to the office of the acting city mayor regarding the termination of the casual or job order employees under the reenacted budget. Kasi on January 5, the first session of the year, dapat inaro na iya, knowing na the LGU is under the reenacted budget. Inaro hin authority ha Sanggunian para to enter into contracts to the job order employees. Pero up to January, inaro na hiya hin authority ha Sanggunian on January 19. And so, pira na ka adlaw an parang missing. So, nag-issue hin termination that was posted online na ginsasala an mga konsehal. And the first, on January 19, inaro hiya hin authority. If I'm not mistaken, three votes an affirmative and four an diniri. Kasi it will violate guidelines. Then on January 30, inaro na naman hin authority and granted an authority. Then after that, we have sent this legislative inquiry and it was stated there na we are waiting 5 days for a reply. Pero up until now, we did not receive it. And yun po. Thank you. Thank you, Mayor and Councilor Escoto. Can I add, ano, just to clarify, an resolution asking for an authority from the Sangguniang Panlungsod, kasi during the January 19 session, I was present then, waray hat ginhatag, we declined because we wanted an answer. Paano man an January 5 nga gintrabahoan nga naka-January 18? Kasi nadiri kami mahatag kami resolution without ensuring nga an ira gintrabaho ni January 5 to January 18, mababaydan. Kasi every contract that the mayor signs should be signed after the authority is given. Diri pwede mag-una hi mayor. So, han wara kami kabaton, asya at ano nga nagkamay na hin clamor, nga ginsasala na naman Sanggunian, kay ano, waray kamo paghatag han authority. In fact, siring, hin-o kuno an nasiring nga di mababaydan? Pero now, as time goes by, nakita na kita, di talaga hira nababaydan. Han second nga pag-aro, sadly, I was on travel then, but I, kumbaga, naiintindihan ko naman an aton mga sanggonero, why again they were hesitant to give the authority. Kasi magiging pintakasi na la an January. Hasta yana pa it February, diri pa klaro kung mababaydan. So, asya po an rason, ano, because the power of the mayor is, kumbaga, diri dakoi. Pero, hiya it nagtitikang. It Sanggunian, diri pwede hi kami mag-una nga mahatag kami authority nga city mayor, authority paghimo hin memos. No, it must come from the city mayor to tell us kung na-request ak hin authority diri. Otherwise, diri hiya mayor. So, it I think, ano, kailangan it tawo maghihina-hina. Kay konsehal, mas powerful ba it mayor nga diri makakahatag hin casual? Aada hit mayor it pag-aro, aada hit executive. So the fact nga may-ada number of days nga posible di mabaydan, or yana nga kinikita ta na halos 2 months na diri mababaydan, that is the consequence. Asya an una nga rason kay ano nga naging hesitant an Sanggunian nga anay paghatag, an pipira nga sanggonero paghatag han aton authority. And kini nga amon legislative inquiry, until now, wara na gihap sagbang. So, we are in dire need of accountability. Wara napasala. Wara na taken responsibility kun accountable. Ikisinala la lugod, city council. City council, natabang man la, ihahatag kun umaro ka. Pero umaro ka, mapakiana kami kay ano yana na. Di ka ngani sumagbang ha amon, you should be accountable. Asya diri pinapakiana. Thank you. Thank you, Honorable Cainday. The next question is from Ms. Beth Tomita of Radyo Pilipinas. Thank you. Ay, so, January, diri pwede. February, waray pa. So, para hit mga, ano ini, namamati yana, ano, mga in layman's term, paano kunta an dapat buhaton, executive, legislative, para tuloy-tuloy adton sweldo han mga casual? Dida hiton reenacted nga budget, ano it mga do's and don'ts para suwabe la, kumbaga, waray kunta nagin problema para dayon la, ano, adton ira sweldo, para maintindihan kunta damo it mga casual. Tama ba at nga gin-terminate la anay hira, tapos ginbalik na naman, or hira ba talaga an ginbalik? So, ano an dapat kunta buhaton para suwabe la adton ira pagsweldo? On behalf of the council, ano, kay to pa, mga graduating na kami halos. So, we've been doing this for 7 years, almost 7 years now, kanakan ha amon. During reenacted budget, an mga normal nga obligasyon an nagiging automatic pagbayad. Sugad kon may-ada na kontrata, sugad it mga suhol, hit mga permanenta. So when it comes to our JOs, dapat ginse-certify hiya nga essential hit executive. Tapos, naaro naman hin authority nga diha amon nga tagan hin authority pag-sign hin mga JO memos. So, it magtitikang po dida, executive. So, dapat han January 5, kay han December 31, nga naka-December 31, operating man kita han 2025 budget, and it was already approved. Wala problema. Pero when you are an executive, kun mayor ka, maaram ka na, hala, December 23 pa la pagtikang an budget deliberation. Maaram ka, second day pa la, January na. So, dapat, pa-prioritize ni. Importante nga aton mga casuals, nga aton mga paragsilhi dinhi ha baybay, nga aton mga street cleaners, nga aton dinhi ha office, ano, na nakabulig ha aton. So, I must have the authority to sign contracts para ha ira. So, January 5 pa la, maaram ka na it sesyon, that is the time nga nahatag ka na hin resolution nga diha amon through the SP secretary or through my office being the floor leader, asking for an authority to sign JOs, which did not happen. It happened on January 19. Without nga waray nagbabaton ha amon, paano gintrabahoan han January 5 to January 19. Until ngani, wara la gihap ka-approve kay waray baton. Nahira pa han mga almost end of January, nga ginhatag na la because of the pressure na naman online and nasiring nga bahala na la basta February may-ada. But then again, wara la gihap hasta yana nabaton ha amon kun aan-on man an pagbayad han January to February. Thank you. Thank you, Honorable. I would like to add to that. Iton, kung ano dapat binuhat ko ni Vice Mayor Liman, kasi may talaga yan, hindi naman. Dapat ngani, automatic. Ano yung dapat binuhat ng pag-sabitan ko October 16, immediately talaga, iya talaga giabrihan mag-deliver diretso an Sangguniang Panlungsod para han approval an 2026 budget. Pagkabilawon siya di nga prepared nira Kathleen, para ha akon nga, kasi by tradition, by practice, first time ko pa la nga maka-encounter ini nga mga timeline. In my own opinion, no? Dilatory ini. Intentionally nga nasugay niya. Kasi in the past, wala ako paka-experience before, no? May-ada nga on time kami na-submit an deadline, automatic, diri na inaabutan na katapos an bulan ng December, approve na budget. So, diri na nagiging reenacted. Responsibility hiton hit mayor, iton pag-foresight, na automatic, it rules kasi iton paggamit hit kwarta hiton gobyerno, dapat antes ka gumasto, nangangaro ka la anay hin authority or approval from the Sanggunian. It is the mayor that propose. Hira it na-approve, not myself, no? Kasi dito aton check and balance ha local government unit nga city, and even in the national government, no? Although in national government, may-ada nira leeway kay may man mga tinatago nga mga budget nga iba it ngaran, no? May man dito mga provisions nga pwede iton executive magkalimot iton budget. Pero in a local government unit city, diri it impractice. So dapat, an bubuhaton ni Vice, an December pa la, or talaga ini mismo nga budget, eh. Pinapa-struct talaga in, nga diri abutan, nga dahan January an approval. Kung nawara nagiging problema, since dida la nira i-open, ano, an December 23, dapat dida pa la han December 23, right there and then, an inuuna ngani italakay, an authority na, an magiging, an possible na mga magiging problema han aton mga GO. Kay mag-January naman, so kinahanglan ko na hin authority from the Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlungsod, hin pondo nga gagamiton ko para mag-hire ak hin mga GO. Di kasi pwede ak mag-hire hin GO nga waray ako budget. As it is facts. Bawal na bawal yan. You're criminally liable, administratively liable ka kung mag-hire ka hin kontrata, GO, nga wara nim budget, wara nim authority from the Sanggunian. As in, true. Yan as in legal. So, di ka pwede mag-hire hin verbal sa sige sila. Otherwise, you have the option, you pay the person personally out of your pocket. Kasi ito gad. So, aton mga GO, no, nga pinapanulod niya ha January, kasi yana intawon it ira resolution, kay nira idinaop ha akon, Mayor, buligi gad kami, punan ko kami makasuhol han January. Ngan akon kamatuoran, antes kita hin magkarukayakan, nagpinamakiana na akon mga legal luminaries ha akon solusyon. An ira igin-recommend ha akon is pag-file hin money claim. I cannot pay you motu proprio, makadto ka Sangguniang Panlungsod, mangangaro ak authority nga retroactive. Bawal man, kasi that is a reenacted budget. Makikita ngani niyo an timeline ni Vice Mayor Iman, nangaro hin authority han 19, waray ka-approve. Inaro-aro kahaw hiya han January 30, approve para maka-hire na han February. Pero katagi na lugod hiya hin authority, yana, nagklikling na an mga casual, di niya pinipirmahan lugod, pero hiya lugod hiya pinapirmahan. Nga di niya makasayod, ito nga mga tawo nga nanaludi. Kay hiya may ta nagpasulod, hiya may ta nag-issue nga memorandum. Kay ano nga di niya pinipirmahan? Iparasa pa hiya na, diri, social media, ako na daw masala. So, this is, yeah, nakakila, no? Dapat, Vice, he has to be man enough to face this. Pirmahin niya, kay hiya may tanan hire. And makasigurado ngani nga nanulod ito. Kay ano nga di niya pirmahan? Kay ano nga iya na, matatapos na la iton bulan hiton Marso, di la gihap makakasuhol iton nga mga nagkasuhol han February. Another injustice na naman. Siring ko ngani, di ak hingangaturog, di ak na nagbuhat. Makuri, damo nga tawo. There are more than 800 people. More than 800 people. Ngan hini nga mga memo, no, matag 1,500. May pending na sa mga konsehal naton nga city government nga may-ada niya, duha niya payroll, matag 1,500, lima ka tawo. So, tomorrow is our exit conference in COA. Kay ako sigurado ha, nga may-ada hin bad news. Kay han December, Ngan waray pag-a-assume kita nga usa na an COA an ngatanan nga mga GO nga gin-hire han city government. So definitely, magsugad ngani it Commission on Audit, may-ada hit niya na result. Pero ini la it akon mai-assure it aton mga GO. An iyo, siring ko pa man, career ko, tibulig ak, pero legal na illegal. Kay kasi magsala ngani ak, sususpender na daw ak, mapa-file na ak nira hin kaso. Tapos masususpend la, pero na daw may makaka-benefit. Hini naman nga iyo February, siring ko pa man, I think, gindadalman la niya na hi Vice kay ano nga diri hiya na-sign. Kasi hiya la it pwede mag-sign because hiya la it pwede maka-certify nini nga mga tawo na nalabin, not me, not me. Kay an akon interpretasyon, an akon opinyon, set up na dami na akon pananglitan na napakatigda ako. Of course, may-ada naman kita hin ha public service, may-ada ta na hit knowledge na di ako pwede mag-certify, magsi-certify ak na suspended ak. Lugod, ita, it leksyon hini yana, an aton hunahunaan, diri kita pwede gumasto hin kwarta hiton gobyerno nga waray naton authority tikang hit Sanggunian. Because that is the check and balance. As if it the very reason kung kay ano nga it iyo executive, gin-i-scrutinize it iya proposed budget. Para mapiho naton nga may-ada check and balance, nga may-ada transparency, may-ada man accountability nga pagbubuhaton hiton aton mga sanggunian. Kay actually, that is their primary duty. Diri it ira function, kasi it iyo una, kinahanglan gud pagbantayan nira it paggasto hit kaban han bayan, pag-allocate kon nagsusupay ba iton aton mga programs, it aton annual investment plan, and et cetera. So, that is an addition. Thank you, Mayor. The next question is from Shane Mercado of Radyo Natin. Maupay nga kulop, Mayor, ngan hiton aton mga konsehales nga abi la dida. Dako nga